Hi friends, hi no hi lam sokor norok no anita Kokborok life history channel ang norok ni bokok sik RE.DEBBARMA dinini kok thayengkha khapang bisingo nini moito hadingge chung khnalei neleno khapang bisingo shabono moito khlai jaka haida haike poilani simi paithak jora khnai dongdi khapang bisingo Kiyoru Nini moito bukhano selagu Khapang bisingo Kiyoru Nini moito bukhano selagu Moito bukha nono tabu nengbai gunoi ke kokbiti salaimani kokno Moito Bukhao nono tabuk nengbai gunoi ke kokbiti salaimani kokno Moito manu nini kokborok no tabuk bo obukhao Moito manu nini kokborok no tabuk bo obukhao nung shihoria ani mokolo nini moito bukhano Selagai muktui yorei kelayei tongma bo nuhuria nung ani puila hamjakma nono belai muito khao nono muito mangkhake ani belai khapang kiyoru nung ani puila hamjakma Nono belai muito khao Nono muito mangkhake belai kheno khapang kiyoru khabisingo nini muito ano belai no tektoriu Hi friends, tinini sikoncha story na norok bahay nang jaka Norok o history no khnatok sakit ongkha hangke please kaisa like didi tabuk bo ani channel no norok subscribe khlayo ko hangke subscribe khlai to ni di mohai ketal story khnana ni bagai hake tiri ni bagai asuk no chotono no fungkaham